Hello, nan dam cio hna maw? Zanlei thawngchimnak ka rak ngei ṭhan lai. A hmasa ah atu lio ah vawleicung pumpi refugee hna nih US cozah nih refugee a phihmi kong he pehtlai in cuanh cuahmah liopi a si bantukin hi kong he pehtlai in nizan June nili ah American Innphiudaw lei nih Myanmar ram telh in ram 12 hna cu US ram chungah visa in siseh, immigrant in siseh luhnak nawl phihkhar dih a si cang. Cun Myanmar citizen paohpaoh cu US ram ah phungning lo in siseh, phungning in siseh luhnak nawl phihkhar dih a si cang. Cun a luancia May ni 16 ah Pakhutai Ciohci peng Nawngkung khua ah sac ralhrang rallam a sialmi hna chungin minung pathum hna cu PDF mipi ralkap hna sinah an i fon. Cun June ninga ah North Korea President Kim Jong-un nih Russia nih Ukraine a dohmi kongah lungawlṭawmnak ngei lo tein ka dirhkamh lai tiah thawng a hun thanh. Lunglawmhnak tampi ka ngei.